suafa manu malolo tātou wali o Yesu Keriso. O ia o le whaao le Ekalesia o lau whātuatua ma lau Kerisiano. Mai ase o tātou tāpua i le nei tai au. A wāua whapea lava o nalo whamai o le atua i le lalolangi. Wai au mai ailo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātuatua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whāwawau. A waile au ina mai e le atua alo nā tali i le lalolangi. Ina ia whasala i le lalolangi. A ia whaola ina le lalolangi i a te ia. Amen. Whanoi lo watunu o wha mole mole a nganga pa ia. O oe o le pule o tāpua inga. A fio mai wha mole mole. Wha pa ia ma pāpatiso le tāpua inga lo watunu o ile nei tai au. Ina se iau mātou tāpua i ato i le nganga atoa ma le wha maoni. Ke liso whaola o mātou wole, ma o mātou te tālo atua i nei. Amen. Le atua o le tupu, ilunga mai lalo nei. Oe pule au au, eo o le whama vau. Tolu se lau, tolu se fulma le tasi le vi inga o le atua. O le a tātou ki pese ai.
A mene fatasi o mātou loto ma le atunu. O le tupu au au oe o le langi ma le lalolangi. Tupu mamalu, tupu sili sili ese. Tupu o le alofa ma le alofa fua. O le tupu foi oe na e foa foaina mea umalava. E le aise tasi e pūlenga fatasi ma oe. Aua o laulava pule le atua o lunga a toa foi malalo nei. Tama le alo ma le nganga e whaama vau. O laua fionga o le alefa e pule. Ma le o meka e pule. I le soifua ma lo mātou wola. Mātou te talitonu foi. O le tupu oe o ananafi. O le aso. Mātai au e whaama vau. O lau pūlenga, o le pūlenga o le langi a tō fo'i ma le lalolangi. O lau pūlenga, o le pūlenga alofa i le langi a tō fo'i ma le nei lalolangi. E muti vale lea alofa mo i mātou. Awana a toa matino lea pūlenga. E ala ia Yesu ke liso lou alopele e tuatasi. Mātou whapea tuia i le nei tai ao le atua. Ia tu mau lau pule whawawau i le langi. A toa fo'i ma le nei lalolangi. Au au o e lava o le atua pule mo i mātou. Ma lie le whaalo alo i whi au. Ese na whea ngai ma lou atunuu i le nawa yaso. O tiu te mawhaiva, fuafuanga ma lava singa. Whawhitai le atua na e whataunuina. Totonu a inga taitasi le atua. Na e malu tapu a ao lo lato soifua ma le ola. O whanau ma mātua. O whanau i whale a onga. O i latou o e ngā lulue i so se ngā luenga. Kampani ngā luenga whale malo. O pisi nisi ma so se ala e ngā lulue ai. Mai se foio i latou na ngā lulue. Māti na e le loto i whale i tutonu a inga te itasi. Mātou whawhitai tele foi le atua. Aua mātou te teritonu. O lau pule lea ua fuai ono mātou wheiloa i le nei tai ao. Ona malei fua fia lo ua tunu. A vatu le vi inga i a te oe o le whamanu ma le whawhitai. I le nei aso wa atofa ma tō panoina mo lo au whātuatua ma le au kerisiano. Mātou te tāpua i ai ma vatu le vi inga i a te oe. Manuia le nei ai, talitonu foi wa whapena le salafa o le atunu. A inga te itasi se ia o lava i le atunu u lau tele. Mātou te talitonu foi o ala wha i mai nisi whanoa noanga ona o lau wala au pa ia. O lau pulele i lo mātou wola. A wae le ai se tasi e tū ma te e lau lava whaitalia. O le pule whaitua tasi a te i mātou. E iai foi nisi wa ala whai mai i whawhita uli. Aile ngata i lea lea tua. O le whata mala fo i lo mātou wola ngāru lue i a te oe. O le nei tai ao e vi ia lo walofa. Wa mauti noi o mātou loto. Ua manuia a toa lo atunu i lau whasoa mo i mātou. O lau pule alofa foi le li ie. Na e leo ina ai le soifua ma lo lato wola. Na e malu ai i lato i le tapua inga i le malu o fale. Ai mai se foi o so se lava singa ese. O e fe malanga i le ngata o salafai u polu nei. O atunu e mamao i Samoa nei. E whapea foi i Samoa nei atunu e mamao. O fuafuanga ese a inga te itasi. O polo kalame whata oto le li ie. O whalave lave whale a inga. Ma so se tauati na e na whaia e lau atunu. Taritonu a na wha malu le pule alofa lau fionga. Ana le se noa fo i lau pulenga le atua. E le ma whai o na wha taunuina so se nea mātou te whai. Aua o le pule alofa. O le pule le lei,
o le tamau ainga ma so se mea e te anga le lei ai le tangata. Mātou whawhitai fo I leli ie. I loa lofa le mawai I to tonu o le nei mā lo Samoa. Mātou te tali tonu e ui lava ina whelau tō ai. Pūlenga tā I tai leli ie o e ngā lulua I lalo lau pule au au. Ai whawhitai le file mu. Whawhitai le saulo tonga ua whawai ai loa tunuu. Ia te oe le atua pule. Mātou te whawhitai au ai maua pē tangata umo Samoa. Le ola fia ma le ola sauloto. Ona ua e tu tōle file mu mo I mātou. E whaifo I oe mapunawa I ola mo I mātou. E tafa I ailo mātou ola whale nganga. E ui lava ino mātou wha ole I le tele o taimi I lau fionga. Ai whawhitai te au mai manatu le lei. E te au mai lo file mu. O lau whamanuia e tai ai so se ala o mātou whiau. Mātou te talitonu le atua. O loa lofa lea wa salafa ai le atunu. I so se mea lava lo mātou wali. E o lava I tu tonu o mātou loto taito atasi. Mātou te vi I ai oe le nei tai au fau. Mo moli le whawhitai tele I lau fionga. Ona o loa lofa ma lau whamaoni e le mawai I lau whanau. Whawhitai lau ngā luenga I Ekalesia I tu tonu o le nei atunu. O le tala le lei e whatala le lei nai I mātou. Masanga o ailo mātou wola whātua mo au whiau ma au ngā luenga. E malosi fo I le pūlenga le li o le lalolangi. E whao oso I mātou. E whato sina o mātou langona whale tangata. E tau au ina whanoa I mātou le telo taimi. Ai whawhitai le atua pule I lo mātou wola. O le atua whamanuia. E manu malo pea loa nganga tai mo loa tunu. Ia vi ia oelo mātou atua. O so se vaenga o loa tunu. Ua o iai lau whamanuia le atua. I le nawa yaso I whiau mga aluenga. Whawhitai tele. Mātou whawhitai ono le ngā luenga loa nganga paia. Ai mai se foi o le tala le lei ala I le tusi paia. Mātou te whaitau ai, mao mātou malama ai, o e lava o le atua e ou le pule o malama. O le pulenga mātou te olai, o le pulenga o mātou ngā lulue ai, male si o manga e pule ai la ua fionga. O mea ia mātou te momoli ai le whawhitai tele I a te oe. Aua o oena e whaia mea o malama. Whawhitai Jesu ke liso na atoa I ai lo lofa. O le na tino ai lau pule I le nei la lolangi. E ala I a te ia ilo na liu tino tangata. O le mea fau lea ua whata oto I le la lolangi. O le liu tino tangata o le atua mo I mātou. E ala I a Jesu ke riso le li I malo mātou whaola. Ia tu maule vi inga I a te oe le atua. Nei se ia o le whamavau lava. Le atua ai. Mātou te whamole mole whatasi maloa tunu I le nei tai au. Ua mātou whatamala. Ua to vale to ese lava Samoa I o luma. Ua le tonu loa tunu I a te oe. Ua mātou le ola I le tele o tu la fono o lau pūlenga mo I mātou. E ala I lo mātou wola whātua. Aua tele no mātou whātanga le li o le lalolangi. Malana pūlenga I o mātou tangata. Ua tele no mātou te tala le avanoa. I le pūlenga le li o le lalolangi e tawhili sāu noa ai. I loa tunuu mai mātou o tangata na e whai. Ona langona ai lea o lo mātou salamo. Ona langona ai lea o lo mātou to I lalo. Ma o mātou whape atu. Ua masei lava loa tunuu I o luma. Awa ua fuli atu lo mātou tua I a te oe le tua.
ua o mātou le whaalolongo e pei o lou nu, ia te oe ma lau pūlenga alofa. Ua tele ina tō sina I pūlenga le li o le lalolangi. Lo mātou wola whātua tua, a toa ma lo mātou wola telitonu, e a mata ia mātou whānau se I o lava I le whātumutumunga o le nei atunu. Ua le ai se tonu, le ai lava se tasi e se lau pasene I o luma. Whamole mole le atua, whamangalo mai I mātou. Ta I o le malo, ta I o le Ekalesia, ta I o I tu malo manu, ta I o a inga te itasi o lava I whanau. Whamole mole ta mā whamangalo I mātou. Mātou te le sulu lava I se tasi ua nā oe le atua. E ala I le toto Yesu ke liso le li I malo mātou whaola. O le na whailo ai le atoa o laupule I le lalolangi. E whamangalo ina I mātou. Mātou te talo whamangalo fo I le lalolangi I atoa le li ie. O e ua whatua tua ma talitonu I ate oe. I la tau wa sawa I no le sa ilinga fo I o le pule I lalo nei. Ma lia lo fina ngalo whamangalo I mātou uma I lo toto. Saunia mata pena o ni tangata fau. Oni ainga fau, oni nuu whafowina, oni tu malo whafowina, ni ekalesia whafowina I te oe, o se atu nuu ma se malo ua whafowina I o luma. Ua ola whamangalo ina I mātou uma I te oe whamole mole. Asolo mātou wola e tutoe, pule ai la ua fionga le atua. Ai mātou te talo I so mātou whamangalonga. Alofa maia oe le atua alofai. O ai ea mato wo iai o ia te oe upu o le ola. O le atua pule awao oe, matou te talo mo lau pulenga. Wha mole mole. Wha tai iai lo malo Samoa. A vea lau pulenga le atua o le pulenga alofa. O le pulenga mamalu. O le pulenga o manuia. E tai iai le malo nei o Samoa. Tai iai a inga. Tai iai Ekalesia. Tai iai tu tonu nuu mafioanga. Ina i o mātou wola I le ola whātua tua. O le ola telitonu. Ia whai foi lau pūlenga le atua. Ma pūlenga I whai mo mātou whātua tuanga. Tu ese le loto wha ole ma le whemomo wa I loa tunu. A ia wha sino ma wha tonu mai o mātou manatu. I ala tonu e te tau ai o na tai I loa tunu. Ma ola ma sava vali yo wala pa ia umalava. Wha mole mole tama. A wane o mātou wha tua ina le pūlenga wha le tangata. Le anga yo o mai ai mala mo I mātou. Ai mai se o le whātoa I laloina, ma mō li ai loa tunu ui no malolo. Ai au mai manuia mātou te whātua tua I a te oe. O oe o lea tua o le manuia. O oe o lea tua ola. Ia fua mai ai ngā luenga ma so se tau ma whainga. A lea tunu ua wao mai mātou uma. I fua o lea lofa. I fua o le whealofani. I fua o le lelei. Ina ua mātou wola masava vali I lofi na ngalo pa ia. Whātonu mai I mātou le li ie. A wao mai I mātou wha mole mole. Tai o lo malo nei wa whaavai I a te oe. Ia whaavai mo mātou wola masava vali ai. Whamanuia whanau. Whamanuia to tonu a inga te itasi. Whamanuia fo I nuu mafio anga. Oi tu malo e o lava I le lautele o le malo. Iona tai se o lava I o nao. Wha mole mole le atua I e whamanuia. Au mailo file mu. Au mailo wha maoni ma lau ami o tonu. E ola masoi fuai Samoa mo le lumana. Mātou te talo le li ie. O ai o wha noa noa ona o lau vala au pa ia. Wha maise lau pūlenga mamanu. O ai foi o fia maua lau fi soa soani. Anga le lei o e mo I lato. Mātou va aia foi le nei vai tau. Le tele o whawhi tauli.
le tele o whaafati a tā mai, ai mai se o whaalave lave tu tupu I tu tono o lo mātou atunu. E iai lo mātou tali tonunga, ma fuono tu tupu ia mea o mātou le ola I a te oe. A o mai pea lo fina ngalo wha mole mole mo I mātou. Alo fangia le ngā luenga mole mau le tana le lei. So se Ekalesia le li ia ma so se puna vai. O fola ai au o fionga pa ia. Ia tupu maola le fi au wha manatu mo I mātou. Ilo mātou wha tua. O le alo lofa moni I a te oe. E te alofa mai foi I a te I mātou. A mātou te tala I au o fionga pa ia. Wha mole le tua. Wha malama lama I a te I mātou. A mātou fola. Ia sanga luluina whaatasi ma le mana o loa nganga pa ia. Ia sanga luluina le fua le lei mo le atunu. Se ia ta pena I o mātou tangata whaatau waa. Ia whai o se fua e tupu maola. E toto ina I o mātou loto whaatau waa. Pe a whai e le wha vai. La mātou lulu ma le fola. O au o fionga whaitauina wha mole. So se puna vai, so se fata whaitaulanga. O la unga mapule la ai lofina ngalo pa ia. Ia alu ma le mana le upu fola. Whamanuia lo atunu o Samoa. Ife au ma ngā luenga o le neiva yaso le asavalia. So se fuafuanga, so se lava singa, so se whaatataunga wha mole. Ia whaataunu e tusa o lofina ngalo mo I mātou. O la mātou te talo lea. O foina whaatasi ma te talo lilo. O te talo ailo atunu I le nei aso. Ke riso whaola o mātou ole. Ma te talo atuai nei. Amene lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafu. Ia o mai lo malo. Peo na whai le langi. Mai a te I mātou le aso nei o mātou mea ai te tau ma le aso. E whamangalo I a te mātou I a mātou masala. Peo I mātou foi no mātou whamangalo I nātu. Ie wanga leanga mai a te I mātou. Aua foi te teite ina I mātou le whao soso. A ie lavea ina I mātou. A wae ou le mālo. A toa marivi inga e wha maula. Amen. Sanga lulu atuia. O le fua e au ngā. Aua e te wha vai. Pe a tupu mea fita. Lua se lau se furu mane walu le vi inga o le atua. O le atatu toi te pese ai.
faitawina o fionga pa ia le atua. O le soni filifilia ma le whenga inga tuai. Tuse le profeta o Jeremia i lona mta upu sifuru ma le fitu. A mata upu faitawina ma le whaupu e lima. Whapau ma le whaupu sifuru ma le tasi. Tuse le profeta o Jeremia. Tātou faitau whelafulafua i ma le whaupu e lima. Se ia whangata i le sifuru ma le tasi. A o foi le whaupu sifuru ma le tasi. Ona tātou whaitau whaatasi lea. Whaafafunga mai ia whionga pa ia le atua. O lo whapea ona whetalai mai o lea li. Ia malaia le tangata e whaatuatua i tangata. Ma ua whai tangata mona lima. A ua liliu ese lo na loto i lea li. Amu ia le tangata o le whaatuatua i le li'i. O le ua whai le li'i mona whaatuatuanga. E sili le faa ole o le loto i mea uma. Ma ua matua le anga lava. O aina te mawhaia o nei loa. Ua moe le koli i fua. Ai leni o na fua. E faa pea o ia o maua le oa. Ai le maua le ame o tono. E tu e ia o ana oa i le tautulunga o naso. Ai avea o ia ma vale i lona ngā taanga. Ia tātou vi ia le tamā. Ia tātou vi ia Yesu. Ia vi ia le nganga saio o i le whāmavau. O le vi inga iwa. Le soni ma le whenga inga fōu. Tala le leia Isu Keliso sātu si e luka i lona matau pue ono. Toi whao ngā ina tātou tusipa i e whaitau whelafolafuai. Mai le whaupa se furu ma le fitu. Whapau mai le lua se furu ma le tolu. Luka, ono le mataupu. Whaitau ngai whelafolafuai mai le se furu ma le fitu. Whangata i le lua se furu ma le tolu. Ao fo i le lua se furu ma le tolu, tātou whaitau whatasi. Ua maliwifo o ia whatasi mai lato, o na tūlea o ia i le mea lau matasi. Maona so o e toa tele, ma le motu o tangata e toa tele mai u te iauma, mai Jerusalema, ma le tu i tai o turo ma saitonu. Ua lato o mai e whalongo longo i a te ia. Ma ia wha malolo ina o lātou mai. Ua tausisi le motu o tangata uma e pa iatu i a te ia. Awa ua alu atu le mana na i a te ia. Ua wha malolo ina i lātou uma.
Amu ia outou e fia ai nei, a wae maa ona outou. Amu ia outou e tangi nei, a wae fea tani outou. Ia outou oli oli I le aso, ma ia outou oso oso ma le fia fia. A wā whauta, o I le langi lo outou tau I ua tele. A wā sa whapeo na whai e o ngātou tama o perfecta. Talo lava I le nganga o le li. I sanga wha manino atili a nā fionga na tātou whaita wina. Mai le whenga inga tuai a tō fōi ma le whenga inga fōu. Ia tu mau fo ia te ia le viinga. Nei se ia o le whaamavau, whaamaulanga. Amen. O le tātou taulanga. nganga salo fa mai ma e awina mai
lo mana ia I mātou nei, ia e alofa mai. Tolu se lau ono se fulu ma le lima le viinga o le atua, o le a tātou toi pepesi ai.
Amu ia le tangata o le whatuatua I le li. O le whai le li I mona whatuatuanga. A wai whapei o ia o le la aua tutoi tawhatawhane o le vai. O aso solo atua na ai tawhatawhane o le vai tafe. Na te lei loa pe a o mai le vevela. Ai lau la ola o na lau. E le atu vale I le tausanga o le la mala. E fua mai pe lava o na fua. Tusi na o tātou whaita wina ma le whenga inga tuai. Tusi a le profeta o Jeremia I lona matau po se funu le fitu. Au au filifili aina le foi upo I fitu ma le valu. Wa se fe au whale nganga mo I tātou sa moa I le nei tai au. Ai whai mai le manatu au tuo lo le tusi whaita waso le Ekalesia. E manuia le tangata e whalangolango I le li. A whai e toi whawhaingo fie ina ia ofa tasi male matua. E manuia le tangata e ola mawhaatua tua I le li. Manuia le tangata e ola mawhaatua tua I le li. E leo le fita fita. E leo le malosi. A o le nganga o le tua soifua. Le nganga pule. Le anga o le atua o le nganga lava ia. O le pule o le langi a toa male lalo langi. E whalo longo I ai mea uma. O au le tangata. Tātou uma o tangata na whaia I leli. O mea uma o le sio manga. La au, vai tafe, manu felelei. E ola ma whalo longo I lalo le pūlenga foa le tua. Leanga o lana pule e ao I lunga. Ato foi ma lalo nei. O le pule le ma whaio na whaita wina I se tasi. Pe whaatonu e se pūlenga I lalo nei. Leanga o le nganga na foa ina le amatanga. O le lalolangi. Le ala leo se manatu o le nganga o le pūlenga le atua. Wa o le manatu whawhenga inga tuai. A whai e vaai se tasi pe tilo le atola au. E oti. Ai na whai le nganga. Ma whailo ma whailoa mo tangata uma. O le pūlenga o awa le atua I le lalolangi a toa ma le langi. I lalo le pūlenga ma le anganga. Le anganga le sai le amatanga. Mau ngā ta mau le no o Israel. Fa solo mai ia Isaako, Iakopo, Abraamo, se ia o mai a Mose le taitainga o le no. Sa taitai lalo le pūlenga le atua. I le wha malu malunga le nganga paia. Sa ia o mai lava I wha masino. A toa ma profeta. Lea e iai Jeremia. Nei loa le nganga pule lea I le amatanga. Au le whaia I le manavo o le tina. Le Jeremia na wha manuia ma wha paia e le atua. Matotofi e le nganga pule o le atua. E whai ma profeta. Whai ma fofonga fetalai. E whai o ia ma momoli tofa. I le vao le atua pule. Malona nuu filifilia o Israelu. Whai mai upo le atu ma vaenga. Israelu mo le atua. O le atua. O la upule lea. Ma le pulenga lea. E o lai o tau Israelu lonu. A whai o te toe tu wina I le matua. Pe a tilo ia yolo whao ngā melenga ngana whasio manga. O Israelu o le tō vine tangata le atua. O Israelu o le tō vine tangata I loto. I le loto wha le atua. O le ala le o le ngangana le profeta ua whai matua I le ni tai au.
Leanga I leo ngā lua I lalo seisi pūlenga. O lo ngā lua I lalo le pūlenga le atua. Pūle au au whai mai ana upu. Amu ia. Amu ia se tangata e whātua tua I le ali. E whai fo I le ali. Maona whātua tuanga. Amu ia se malo. Amu ia se ainga. Amu ia se nuu. E whai le ali mo lato whātua tuanga. Maola whātua tua I a te ia. Sea. Whai maile matua. Awa e pei o le la au ua toto I tafa ane o le vai. E so solo atu foi o na I tafa ane o le vai tafi. O le vai. O le tasi lea whauinga ina o le ola. Water is life. Ai le va ai le tusitala ma le tusipaia. O le whailonga lea ma le ata o le atuola. Le atua pule. O le atua e hou le pulenga. Le whai mai a ola I le la au o mea na whaia e le pulenga. I tafa o le vai. E lau si o na lau. E le mai. A e tu mau le ola e whaava vau. A o mai le vevela. I o tato iai le vai tau o le munga la. A o mai. Ua whātu saina I le o mai o whawhita uli. I le o mai o swinga ese. E le mate. E le mamai. Ai a tili o na lau o la ola. Le anga o lo ola matu I tafa ana o le vai. O lo ola I le atua. Ma whātua tua I le atua. E whape nā le vaai e le matua. Ia Israel. Whawhita uri leo tupu I le nu. I le vai tau o le teita inga I o sia le tupu. Ua furi le tua I le pūlenga le atua. A e tatala whai toa. Ma tō sina I le pūlenga le li o le lalo langi. O a whaina nei. Ina ua maua le tamau a inga ngalo le atua. O I atua nu ese. Pa ala, ki mosa, moloka. Ua ifo iai. Whai mai e maua I le tamau a inga. A whawhewhea le atua. Ala I loa le atua. Malana pūlenga. Se hale mea ua maua. Whatawhea le nu. Nanga o le tautala le perfeta. A whaatua tua le tangata I le tangata. Maona langona maona manatu. E malaia. E o mai mala. E peia o le tula o le vao. E le aise mea le lei o lai. E lau toafa mea uma. Pe a whai e whaatua le tangata I le tangata. Ia ufa se whaatei inga e masani I tātou. A whai e te whaatua ina le langona o lesi tangata. Pe te whaatua ina le tamau a inga o lesi tangata. O mea nai lalo nei. Ai whai mai le profeta. Ei uvale. E le ai sona taunu unga le lei. Leanga o mea o lo pule ai le atua. I lalo nei. Ai a whai e tafa lo tātou ola. Mao tātou tū mau le whātua tua I le li. E whāpei o tātou tangata. Ua tautala mafufonga le perifeta. E whāpei o le la au ola. A o mai whawhita uli, tātou te tutu pēa I lumo le pūlenga le atua. E le ofi mai le pūlenga le ti Apollo. E le ofi mai whaasosonga le li o le lalolangi. Sea, le anga o lo tātou tū mau le vaiola. O ia o le atua, e so solo ai ao a tātou whi au, ma tātou ngā ruenga, merena misi ai sala elu. I ao no whai atu. O le whātu saina o le la au I tawhitawhane o le vai tawhi. O le tō vine tangata le atua le nuu filifilia o Israel. Pangalea, ua fuli le tua. Fuli le tua I le atua soifua. Le atua pule au au. Le atua whamanuia. Le atua manuia I aso uma ma teimi uma. Amu ia se ainga.
Amu ia se nu. Amu ia foi se ekalesia. Amu ia foi se atunu. E ola mapuna no mangalu lue ma le loto fatu atua. E ola alo lofa i le atua. E ola tali tonu i le atua malana ami o tonu. E le tau fa ole ole pe ona tau tala le perfecta. Leanga si la fia i le atua uma. O umana tunatu, ma o umana tunatu, ma o tato umana tunatu Samoae. Leanga o lau pulenga i lalo le pulenga au au le tua. O mea tātou te whai, e se la fia i le tua mea uma. Ai amu ia se atunu. Amu ia se malo. Amu ia se ekalesia o se ainga. O mātua mani whanau. E ola ma whātua tua ma talitonu. Ia Yesu Keliso po leli. E lau ola ola pea. E le aini whawhita uli. Ai ola fia fia i teimi uma. Maso uma o le ola. Si vaenga o le si uma nei o le matua. Fai mai e le atu vale pe au o mai tau sanga o le la mala. Ni atu vale. Sai le atu vale ai. Lava le atua. Lava le atua. E ola ai. E fua mai ai fua le lei. Leanga e whaalango lango. Ma ola i le atua soifua. Mea la le fai mai ai le fai upu e sumatasi. Mole tangata ai tau toloa i oa o le lalolangi. Ua atua i oa o le lalolangi. O na o mai leo le fina ngalo le atua. E fai mai ia. Fatusa i le manu o le kori. O le manu lele. I pe o le koe o le pole bea vau. Una sau leo o le kori. Ua moe ai. Ai le fai mai ia le tamau ainga sea. Ua ngalo le atua. Ngalo le atua. Pe na tātou. A tātou sa ili le tamau ainga whale lalolangi. Tātou sa ili le oa whale lalolangi. I manatu malangona male tamau ainga whale lalolangi. A ngalo le atua. E le whai mo tātou. E se tangata e whina ngalo le atua e whai mo lātou. Tasi le awa o ngā malefi au tāua mo i tātou. Ua tātou te tau sili lo tātou malosi whale tangata. Aia tau sili le malosi whale atua ma tau tui le atua. O ia e mau ai le ola. O ia e mau ai le malosi. A whale atua so se pūlenga. E ola manuia. E ola fia. O le manai o le upu amu ia na o le paua leo le vaenga o le matua le ta otoa i le tusi leo Yeremia. O le amu ia i e vai lo na whamatalaina i le ufasa mole. A o le manuia lo au mai mafa o le atua. Le mana o le atua. Le paua o le atua. E le ai se isi mamafa. E seli atu i lo le mamafa o le atua. Le ala na whai mai perfecta. Amu ia. Le anga o le ngangana le perfecta. O le ngangana wha le atua. O upu wha le atua. O le tau i fo i lae maua le amu ia lea. E whaamanuia, e ola le lei, e whaamanuia ai le atua. Awa o iai mamalu o le atua, o iai manuia o le atua, maona mamafa sautu alasi, e pei o la le apostolo. Samoai, se asa tātou wa ai le nei vai tau. Na o le tua lalo a le tala le lei. Ai amuia lava se atu nuu, o se malo, oni a inga e ola fia, i la le whātua tua, e alo lofa moni i le li. Ma whai le li, ma o la tau whātua tua, ngā mānei o le upu whaavai a tātou. Ma lou mautau ave Samoa, whaavai i le atua Samoa, o le fisili, o olai. O taitai aisi o tātou malo. O tātou ngā lulua e tangata o la uma o le atu nuu o Samoa. I ona taitai, ma ona pulenga, o ona nuu, ma ona awhioanga, e o lava i tu tonu Ekalesia, a inga taitasi. Whai mai le whaavai o Samoa, whaavai le atua. Ai ai le atua i tu tonu o su tātou a inga, tonu o nuu, tonu o le malo, tonu o so se mea, a inga ola. Nuu tamau a inga, atu nuu manuia. Anga o lo ola i le atua,
le vai o le ola. O le whenga inga fōu. E o mai Yesu ke liso i le whenga inga fōu. Ma losi o le pūlenga Roma. O iai ana tū la whono. O iai ana taitainga. Aile ngata o le pūlenga Roma. La fo i loto lotoi e fo i tonu. Le taitainga ma le pūlenga le lotu i utaia. O Farisaio matusi upu. Ai whao fiofi mai ai tonu Yesu ke liso. O ia na au maia le pulea le atua. O le mea fau le nei, o le atua ua leo tino tangata. Faua. Fau le o mai te tonu o Yesu. Malana tala inga fau. O pine wha mau o le pulenga le atua i le lalolangi. Malo lo mai. Wha longo le na tutuli. Sa vali le tangata sa pipili. Pupula le sa tawaso. Tautala le tangata sa ngungu. E fau le vaaya le pulenga Roma. E fau le vaaya Farisaia matusi upu. Lea e o i le aso sae peo na yele fai taunga o le whenga inga fau. Mai ngā lulua i se. Ai le saito i le aso sa. Mai Yesu. O au o le ali o le aso sa. Le ali o le sa pati tautala. Leanga o la pulenga o te pule mea uma. E o lava yaso ma taimi o le tangata. Pulea. O le pulea lofa le nā mo tangata. Wha malo lo le lima ngase. Sulu atu e whai mai Farisaio matusi upu. O wha malo lo le la tangata. Le pulea lofa le atua. Na tino ya Yesu ke riso na wha malo lo ai le lima ngase. Ina wa umo na whai o ia vavenga. Le alu o le talama whalo longo i tu uma i Yerusalema. A toa fo ima le tala whātai o turo ma saitonu. Ua maua le tala. E ola le pūlenga le sauma le tangata lea. Whasanga i fo Yesu ma totofi. Wha ingoi o na so o filifilia. O lona au waa lea. Se ia watu iaila na pūlenga ua iaile teimi. E toi fo i ai ke liso. E iaile teimi ma le tu aso e toi fo i ai Yesu. Ae se i wha ai lo atu. Le ngā luenga sa whaia e profeta. E ona so o filifilia e toa sifuru mane lua. Mai wa tū le ele la mutasi le li whaola. O ia o le pule li utino tangata le atua. Sei whai lo mailo na nganga e le i mawa aia e mata i le whenga inga tuai. A o lea ua tino ia Yesu ke liso. E le whenga inga fau. Le pule ngā le langi. Ua momoli mai ato atoa i le lalo langi. O le mea lofa le atua. Sea. Suluane iai la to uma o Saiuta. A toa ma Yerusalema uma. O e ua mamai wa ulutina oina te moni. A toa mai lato sai le tala whātai o toro ma saitonu. Lato umai mamai. Suluane ilea. Suluane ile loto talitonu ma le whātua tua. O Yesu o ia o le vai ola. Sei ola ai tangata mamai. O le tali. Malolo uma tangata sa ia. Na sulu ia te ia. Ia whape atu lau so. Wa alu atu le mana. Le mana o le whaola. Le mana o le alofa. Le mana lea na fia ola i tangata uma. Amu ia se malo e sulu i se taitai. E ola ai. Amu ia fo i se atu nuu. E sulu i se whaola tanga le lei. Ma se pūlenga le lei. E ola ma sāwa vali ai tangata uma. Amu ia. O le wha amu ia lele whai mai e ke liso. Amu ia o tau pe a tau fia ai. E mau ona o tau le vale. Le vale. Amu ia o tau pe a saua ina. Ona o hau malau ta mai. Wa mai le pūlenga i le lalo langi. E iai le itu aso. E iai le itu taimi. Oli ma oso ai o tau. Oso i le fia e wha vavau. Male oli manuia e tele. I le malo o lo tamae whaavavau. O le au le pūlenga lea ua au sau mau. Lele ua malo loa i le telo mai. Mui au tau, au atu te popole. Tau te whaanoa noa nei, fia tai au. Tau te fia ai nei, ai tau te maa ona tai au. Ia lava se atu nu. Amu ia lava se a inga. E ola i se taita inga se tamaa. E ola fia.
Amuia se nu e ola I se pulenga o iai le whaolatanga. Le file mu mamanuia ese tai le tua. Ia foi se malo. E ola fia ma ola I se whaolatanga. Pau au le nei. Anga o le tātou te ola I le lalolangi nei. Ai fai mai le profeta. A fai tātou te maua le whātua tua. Ma le talitonu ma le ola fia. E whātu saina I tātou uma. O se atu nuu. O se māloe ola fia ma ola manuia. E le mate o na lau. Ai lau o la ola. O se atu nuu foi o se māloe se ainga. E ola masava vali I ala o ke liso. E ola ma manuia. E tau nuu foi le tau nuunga le lei. Ai ai le awala e whai ai. O le process le a wha le atua. Sa whai ai le whenga tuai. A whai tātou te fia o I le atua. Ma toi sa ili le atua se awa noa. Tātou te mau ai le ola e whawa vau Samoai. Fo I le salamo. Fo I le loto maua lalo. Israelu a ngasala e nofo le I tala. Male lefu ma whātonga I le atua. Punou I le atua I lau te talo. Sa ili le atua I lotu di vai Samoai. Awa salauta. Sa ili le atua. Sa ili le atua. Tātou o ma le loto salamo. Sa ili le atua lo tātou toi lalo. Ai maiso le nei vai tau le ngase a malo. Talo ma le loto file mu. Tātou wha mau lalo umai lumo le tua. Aua ne o tātou tausili le iloa. Aua tātou te tausili le malosi. E I uvale, e malaia, e whano. Ai tātou sa ili le tua I le te talo. Sa ili ia Yesu ke riso le li I o le toe tu. E mau ai le ola ma wha o laina. Ma wha manui ai le atunu. Amuia lava se a inga fai mai le pe se tolu se lau fasu ma le fitu. Amuia se atunu uma se a inga e wha pe atu. Yesu e, mātou te tuina atu lo mātou wola nei. E pule ai oe. Pule I a inga. Pule I le malo. Pule I le atunu. Pule I aso o tutoe ma le taita inga o mea uma. Ia e pule ai mātou Yesu. Pule lava oe. O mātou wola uma lava. Pule ai oe le atua pule. E ala I lau pulenga wao I mātou. O tangata o lau pulenga e whawa wau. Ua salamolo watunu. Ua salamolo lava tangata o Samoa. I mea no mātou whai le telo aso. Wha mole mole. Mātou te o lenga atu ia e wha mangalo mai. Aia e fio mai le li o le toe tū. A fio mai e pule I loto lo watunu. Ma fina ngalo Samoa. Ma ia e wha tasi pea mo I mātou. E o I le wha vau. A wao oe o le atua pule. Na liu tino tangata ia Yesu. Ia maua e Samoa ma I mātou uma. Le ola e wha vau. Amuia le tangata e wha tua I le li. O le whai le li I mona wha tuanga. A wai wha pei o ia o le la au atu tō I tawhatawhane o le vai. Ua so solo ato na I tawhatawhane o le vai tafe. Na te lei loa pe ao o mai le vevela. Ai lau la ola pe o na lau. E le atu vale I le tausanga o le la mala. E fua mai pe lava o na fua. Ona o Yesu. Amen. Yesu o te tu atu. Lo wola ia te oe. Ia e pule ia te a. Ia o waso o te toe. Tolu se lau wha se fulma le fitu le viinga. O le atua o le atatou whai wail sauninga.
mai e nungo sa mo malam malunga o le lalolangi a toa lo manuia le tua le tama le file mu ya mafuteina pe i mātou o walo Yesu Kiriso a toa ma le mafutanga ma lo lava nganga pa ia nei o le whama vau lava amen.